A veces no llega ni a soplo, porque son críticas en etapa neonatal y que tienen que nunca se expresó un soplo. Entonces, es decir, no es igual soplo a igual a enfermedad cardíaca congénita. No es. Muchas sí tiene relación, pero para eso hablemos ahorita. Ok, a ver, yo tengo un recién nacido, tengo un bebito, y yo veo algo extraño y me ve y se lo traigo a usted y dice, doctor, ¿lo puede examinar? ¿Usted qué hace para saber si tiene soplo? Lo primero que hace. Claro, antes de empezar, obviamente, el examen físico es un interrogatorio, una anamnesis, antecedentes, todo desde el embarazo, todo ello. Y luego de los antecedentes, el examen físico importante con el estetoscopio, auscultar la región torácica del bebé. O sea, y ahí uno usted con el estetoscopio, claro, ese tubito que ponemos los médicos en la oreja, lo pone en su corazón y usted ahí puede escuchar un soplo. Exacto, claro. Y así puede decir, tiene un soplo. Claro, de ahí viene el estudio. Ahora, un recién nacido, la frecuencia cardíaca del recién nacido es bastante alta. Claro, por supuesto. La frecuencia cardíaca depende de la edad, del grupo etario del paciente. La frecuencia cardíaca en un recién nacido puede llegar hasta 180, lo cual es dentro de parámetros normales. Y en ese momento, con 180 de frecuencia, es muy difícil de escuchar el soplo. Tiene que estar un oído muy entrenado. Exacto, el oído entrenado, pero también en un estado basal. Entonces el niño no va a estar llorando, con fiebre, ese momento irritable, obviamente es difícil escuchar el soplo. Por eso lo mejor es una evaluación en un estado basal, es decir, con la tranquilidad y al lado de su madre. Ok, entonces el bebito está ahí, usted lo escucha y dice, ok, sí hay un soplo, pero antes, ¿algún síntoma que pueda tener un bebito recién nacido para pensar que puede tener un problema en el corazón? Por supuesto, hay otros síntomas que nos hacen pensar con mayor frecuencia que este soplo sí puede ser patológico. Desde, en primer lugar, por ejemplo, puede ser al llanto, la cianosis al llanto, un bebé que llora, se pone moradito los labios, la lengua es un órgano que expresa la cianosis, o sea, la desaturación de sangre a nivel interno del cuerpito del bebé, y que si vemos eso, es un signo importante que sí puede estar asociado a cardiopatía congénita. O sea, si ahorita una señora que recién ha tenido su bebito y lo ve llorar y se pone moradito, es porque necesita ser evaluado por un... Exacto. Eso sí es un signo importante de alarma que hay que tener en cuenta. ¿Es fácil que el pediatra encuentre un soplo cardíaco? El entrenamiento es un poco complicado, me imagino. Bueno, les soy sincero que cuando en mi primera especialidad de pediatría, justo no mucho les gustaba cardiología pediátrica. Justo es una de las especialidades que no les gusta mucho a muchos pediatras. pero aún así, vuelvo a que un buen entrenamiento, una buena educación médica y la responsabilidad como médico de nivel de atención, de primer nivel de atención, yo estoy llamando a médico general, médico de familia y el pediatra también de atención integral. Ellos deben estar entrenados para diferenciar un soplo y como le vuelvo a repetir, si es inocente, ello no habría por qué derivar al cardiopediatra. ¿Cómo puedo saber si es un soplo inocente? Exacto. O es patológico? Muy importante es la edad. Por ejemplo, la AHA, la American Heart Association, recomienda de que todo niño, si tiene mayor de 2 años, entre los 3 y 6 años, y ocurre un soplo, el cual es un soplo sistólico, un soplo de bajo tono. Bajo tono se refiere a 1, 2, máximo 3/6, que es la intensidad. Y que no está asociado a ningún signo de alarma, como los que cianosis, que se canse al correr o al llorar, o que no está agitado, que no tenga ningún signo, es un niño aparentemente totalmente sano, y entonces es suficiente una placa de tórax y un electrocardiograma. Si la placa de tórax y el electrocardiograma están normales, no es necesario realizar mayor examen. Pero en ese grupo etario, obviamente, mayores de 3 años. Okay. Saludamos a todas las personas que nos están viendo en redes sociales, en Betel, Facebook, ya saben, estamos en Betel Radio, 100.1 FM, en YouTube, en todas las redes sociales. Y alisten sus preguntas, pueden llamarnos ya al 613-1701, 613-1709 o al WhatsApp 947-246-545. Repito el WhatsApp, 947-246-545. Estamos hablando sobre los soplos cardíacos de recién nacidos. Estamos con el doctor Carbo Apoma, que nos estaba hablando mucho de los síntomas y todo lo que encontramos. Doctor, cuando la mamá está dando de lactar, si el niñito se pone morado, ¿podría ser un signo de alarma? Claro. También el signo de alarma asociado a la lactancia es la lactancia entrecortada.
Es decir, si una mamá está con su bebé recién nacido o lactante también, en la etapa lactante me refiero a mayor de un mes de vida, y tiene una lactancia entrecortada y diaforesis, es decir, el bebito suda mucho, se cansa al lactar, tanto así que deja la tetilla de la mamá y respira rápido, y respira como se cansó de lactar, una exacto, cosa así. Se cansó, Okay. exacto, eso me refiero, lactancia entrecortada y suda, eso es un signo de alarma, que sí está asociado a cardiopatías cianóticas, que no son las que son las que no están moraditos, pero sí de hiperaflujo, es decir, el pulmón puede estar comprometido por este tipo de cardiopatía. Carga, ¿no? Carga, exacto. Okay. Lo que yo le preguntaba un poco si es que era sencillo encontrar un soplo, porque Radio Betel se escucha en todo el Perú, entonces en sitios muy periféricos. A ver, mi hija mayor hizo serum en Huamachuco, un poco más allá, un pueblito donde ella era el único médico. Entonces, una serumista con el perdón de mi hija, no se vaya a molestar conmigo, una serumista que no está entrenada a escuchar soplos cuando recibe un bebé recién nacido, muy difícil escuchar un soplo. Hay centros primarios de salud en las provincias alejadas que ni siquiera hay médico, hay obstetrices, de repente solo enfermeras, es muy complicado, pero los signos sí son de alarma, ¿no? Esta de la lactancia entrecortada, que el bebito se ponga morado, ahora que sude también, y después que algún otro sí. Los niñitos con problemas del corazón nacen con bajo peso. No todos, no siempre. No siempre. O sea, no siempre. Hay unas cardiopatías que sí están relacionadas a muy bajo peso y otras cardiopatías que no, al contrario, son niños eutróficos. O sea, pesan normal. Pasa normal. El típico ejemplo es la tetralogía de Fallot. La tetralogía de Fallot es un niñito que son moraditos, que tienen su soplo, pero tienen buen peso. O sea, mamá te dice, tiene buen peso, tiene buena talla. Y la talla se compromete después, pero no siempre están relacionados. Pero sí es un signo, la alarma obviamente, retraso ponderoestatural. O sea, el niño no crece, bajo peso en los primeros meses de vida. Obviamente está relacionado a los otros signos. Se detecta en la curva de crecimiento y desarrollo que manejan enfermería, que el bebito, en lugar de ir aumentando en su peso, la gente le dice curva de vacunas, que realmente no son las vacunas, sino uno ve ahí el crecimiento y desarrollo. Ahí uno puede detectar que algo no está bien, ¿verdad? Ya lo tiene que ver ya un especialista. Claro, por supuesto. Por eso vuelvo a la atención primaria de salud. Un médico entrenado en atención primaria de salud bien detecta esos signos de alarma y para poder derivarlo al especialista si requiere. Ok, doctor. Entonces, nos habló antes de los tipos. Me pareció curioso ese nombre de soplo inocente, ¿no? Claro. O sea, ese soplo que no va a tener ninguna consecuencia. Exacto. Me imagino que necesita controles. No, justo, el soplo inocente, al diagnosticarlo, obviamente necesita control médico, pero general, no necesita un especialista, un cardiopediatra, y desaparece esos soplos, o sea, son soplos, justo con su palabra, como dice, inocentes. Son soplos inocentes que no está asociado a ninguna cardiopatía estructural y por lo tanto solo aparecen como también desaparecen. Y eso se debe porque simplemente son mecanismos por la misma fisiología de los corazoncitos de los niñitos y los bebés que llegan allá de estos que aparecen estos soplos. Algunos pacientes ya adultos vienen y me dicen, de niño tuve soplo benigno, eso podría ser un inocente, sí, claro, ¿no? Sí. ¿Y qué otro soplo existe? Claro, también se le puede denominar soplos funcionales también. Me gusta esa clasificación fisiopatológica, en la cual hablamos de soplos inocentes, fisiológicos y orgánicos. Los orgánicos son los asociados a cardiopatía estructural propiamente. Que se ameritan un tratamiento, un estudio y manejo. Exacto. Y los funcionales son asociados a estados hiperdinámicos circulatorios, es decir, puede ser anemia, fiebre. Estos pacientes por anemia, por fiebre, pueden dar un soplo, pero funcionalmente. Eso se llama por el estado hiperdinámico del circulatorio. A ver, que es frecuente la anemia en el Perú, sobre todo en lactantes. Un lactante con anemia podría tener un soplo y no necesariamente es un soplo que uno tenga que tener cuidado. No necesariamente. Perdón. Un niño, un lactante, que ahora hay mucha anemia en lactantes, el hecho que tenga ese soplo no es para asustarse tampoco. Justo, eso va relacionado a la recomendación de la AJA, es decir, si el paciente, el niño, tiene menor de 2 años y detecta un soplo, sí amerita un estudio ecocardiográfico. Ok. O sea, ¿qué significa un estudio ecocardiográfico? Es una ecografía de corazón. Del corazón. ¿Y eso se hace en cualquier centro, una ecografía del corazón?
No, eso sí es un estudio que se realiza en hospitales nivel 3, es decir, lo tienen que ver un especialista. Puede ser un cardiólogo de adultos con experiencia en niños, hay muchos acá, cabe recalcar que justo mi especialidad es una de las poco número de subespecialistas en cardiología pediátrica, pero hay muy buenos cardiólogos de adultos que por experiencia manejan también niños. Entonces ellos, o el cardiopediatra idealmente, hacer la ecografía correspondiente en su hospital nivel 3, nivel 4. Lo importante es hacer el diagnóstico. Exacto. ¿Se puede hacer el diagnóstico de un soplo con el bebé en útero? O sea, una mujer embarazada, no sé, 6, 7 meses, ¿podría diagnosticarse un soplo en el corazón? Mujer embarazada, todavía no da luz. Sí, como tal soplo no, pero sí se diagnostica obviamente la cardiopatía estructural, por eso se llama justo ecocardio fetal. El ecocardio fetal está debería realizarse en toda gestante para descartar malformaciones cardíacas congénitas y por tanto, y si se detecta una cardiopatía congénita compleja, ser derivada para que su atención sea en un hospital nivel 3 y pueda ser referida y diagnosticada por un cardiopediatra al momento de nacer. Ok, quizá hacer un poco la referencia. ¿Qué significa un hospital nivel 3? Porque mucha gente que está en los periféricos me dice, doctor, que nivel 3, ¿qué significa un hospital nivel 3? Hospital nivel 3 es un hospital en el cual es de referencia. Complejo. Es decir, por ejemplo, tiene especialistas. Llamamos, por ejemplo, en mi ámbito que yo trabajo en salud, Hospital Revaliati, Almenara, Sabogal, son hospitales nivel 3. ¿Son 3? Son 3. Ah, ok. Claro. Es de los más especializados, digamos así. Donde se encuentran y donde se encuentra una UCI-NEO, eso es importante. La unidad de cuidados intensivos neonatales es la que debe recibir justo estos recién nacidos de mujeres que ya embarazadas, que ya sabían que tenían un problema de cardiopatía compleja cardíaca. En un hospital de este tipo, ¿no? Exacto. ¿Cuáles serían las causas de que estos bebitos nazcan con soplo o que tengan un soplo cardíaco en recién nacidos o lactantes? Claro, hay justo lo importante, puede ser de las, como vuelvo a repetir, las patológicas o las inocentes. Dentro de las inocentes, simplemente se denomina, por ejemplo, soplo por flujo pulmonar. Y ese soplo por flujo pulmonar es transitorio y se puede dar en recién nacidos. Otros son soplos por IT, por insuficiencia tricuspida, que también es transitorio. Otros se dan también por soplos por el PSA. El PSA, que es un persistencia de conducto arterioso, el cual hay un cierre transitorio. El primer día puede tener ese soplo. Pero los otros son los orgánicos, que obviamente son una serie de cardiopatías desde CIB, que son las más frecuentes. CIB es comunicación interventricular, que por diferencia de presiones da un soplo. Y este soplo es un soplo patológico, es de 3-6, puede asociarse a frémito. Frémito significa que uno pone la manito y siente cómo vibra la pared torácica. Uh-huh. Y tenemos estenosis pulmonares también. Las estenosis pulmonares moderadas, severas, también pueden dar este soplo. Y el PSA, el cual no cierra, sino la persistencia de conducto arterioso, también puede dar este tipo de soplos. Ok. El corazón son 4 cámaras, ¿verdad? 2 aurículas y 2 ventrículos. Pero entre las aurículas y entre los ventrículos debería estar cerrado ese pase, no pasa sangre. Y cuando pasa sangre es donde uno puede escuchar un soplo, que es lo más frecuente, creo, el CIB, comunicación interventricular. Exacto. Dentro de las cardiopatías cianóticas de hiperaflujo pulmonar, las más frecuentes es el CIB. Ahí es donde el médico pone el estetoscopio y escucha el sonido como un soplo, por eso se le llama soplo cardíaco, ¿verdad? Exacto. Doctor Carhuapoma, son 3:52 de la tarde, estamos con el doctor Carhuapoma, cardiólogo pediatra, hablamos de los soplos cardíacos en recién nacidos y lactantes. Ya saben, pueden llamarnos al 613-1701, 613-1709 o mandar sus consultas o preguntas al 947, WhatsApp 947-246-545. Esto es Hablemos de Salud, aquí en Radio Betel 100.1 FM. Vamos a una pausa y ya regresamos. Ya volvemos con Hablemos de Salud. En Hablemos de Salud, tu consulta es importante. Llámanos al 01-613-1701, 01-613-1708 o al 01-613-1709. También puedes escribirnos al número de WhatsApp. Más 51-947-246-545. Esperamos tu consulta. Gran
campaña evangelística organizada por la Iglesia del Movimiento Misionero Mundial Canaán en El Agustino, bajo el lema El fin viene. Dentro de este evento se realizarán diversas actividades. Desde las 9 de la mañana hasta las 2 de la tarde se realizará una gran campaña médica bajo el lema Salud para Todos. A las 4 de la tarde, los niños pasarán un momento agradable disfrutando de bellas canciones y aprendiendo historias bíblicas en el evento infantil. A las 7 de la noche se realizará la gran campaña evangelística donde escucharemos cánticos espirituales, especiales, testimonios y la poderosa palabra de Dios que estará a cargo del reverendo Agustín Vázquez. Todas estas actividades se realizarán este sábado 7 de septiembre en la Loza Deportiva Canaán 2009 El Agustino. Tú y toda tu familia están invitados. La entrada es libre. No faltes. En Curahuasi, capital mundial del anís. Sintonízanos en los 90.9 FM. Campaña y aniversario Tambo Centro. La Iglesia del Movimiento Misionero Mundial en Tambo Centro está de fiesta y te invita a ser parte de esta bendición. Ven y celebra con nosotros nuestra campaña evangelística por nuestro 5º aniversario y bautismo en agua bajo el lema Encuentra la paz en Jesús, que tendrá la presencia del reverendo Antonio Vilca. Este evento se realizará del 11 al 14 de septiembre en doble horario, 9:30 de la mañana y 6:30 de la tarde, en el campo deportivo Los Andes, referencia óvalo de Julio Zumar y Huancavelica. El sábado 14, a partir de las 4 de la tarde, se realizará un evento para niños bajo el lema Jesús el Campeón. Ven con toda tu familia y experimenta la verdadera paz. La entrada es libre, no faltes. Continuamos con Hablemos de Salud. Consultas al especialista. Amigos, son 3:56 de la tarde. Hablemos de salud con el doctor Olaya. Hoy estamos con el tema de soplo cardíaco en el recién nacido y lactante. Estamos con el doctor Edson Carguapoma, que es cardiólogo pediatra. Y bueno, qué tema para más apasionante, ¿no? Y sobre todo difícil como médico. Yo no soy cardiólogo, soy endocrinólogo, pero yo creo que si escuchara a un bebito, si alguien me dijera, doctor, ¿puede escuchar el corazón a mi hijito a ver si tiene soplo? No la hago, yo no creo que mi oído dé, ¿no? Ya la presbiacusia también creo que influye. Doctor, difícil hacer el diagnóstico y en todo caso, ya le hicieron el diagnóstico al bebito, tiene un soplo X. ¿Cuál sería el tratamiento? Entiendo que depende de cada caso, ¿no? Pero en general, ¿qué sugerencias hay? Claro, como bien lo dice el doctor, depende del diagnóstico, mucho depende. Hay muchas cardiopatías diagnosticadas que lo importante es diferenciar qué tipo de cardiopatía es. Las cardiopatías las podemos dividir en dos grandes grupos, acianóticas y cianóticas, es decir, niños azules y no azules. El niño azul o cianótica es el niño que está moradito permanentemente, o cuando llora se pone morado, usted dijo la lengua, los labios, ¿no? Se pone así de color morado oscuro. Exacto, entonces en esos casos muy probablemente la mayor es manejo, muy probablemente sea un manejo quirúrgico. Pero ese manejo quirúrgico a su vez también hay que determinar, dependiendo de qué tipo de cardiopatía es si es urgente porque ser cardiopatía compleja, ductus dependiente, en la etapa neonatal ya se tiene que operar, o otras que se van a detectar más adelante, como el tetracéfalo que hablamos hace un momento. Esa se va también que intervenir quirúrgicamente, pero también en un grupo más adelante, es decir, es una operación programada, electiva y con los estudios previos realizados. Y dentro del grupo tenemos las cardiopatías acianóticas, es decir, las cardiopatías que no son azulitas, y que ahí tenemos las que muchas de ellas son de seguimiento clínico, es decir, son defectos pequeños, los cuales no va a dar ningún problema y muchos de ellos pueden cerrar solos. Y el otro gran grupo es aquellos defectos grandes que nos dan problema clínico, es decir, ya el niñito no crece, todos los síntomas que hemos hablado, esos se tienen que intervenir quirúrgicamente, o también son intervenciones que se hace por cateterismo percutáneo, es decir, cateterismo intervencionista. Ya eso es algo muy especializado que lo hacen en hospitales nivel 3. Usted trabaja, creo, en INCOR, ahí donde hacen estos procedimientos. El INCOR es nivel 4. O sea, nivel 4. Ahí sí manejamos todo, tanto lo quirúrgico como también lo de hemodinámico.
Los especialistas en hemodinamia, que es una especialidad. Y si es una... A ver, la idea es que estos niños se corrijan lo más pronto posible. ¿Hay alguna edad máximo que uno tenga que corregir? Por ejemplo, la tetralogía de Fallot. Buena pregunta. La tetralogía de Fallot se debería corregir dentro de los primeros 2 años de edad. Dentro de los primeros. Lo ideal es que puede ser también dentro del mismo año de edad. Pero dentro de los primeros 2 años de edad, todo paciente con tetralogía de Fallot ya debió ser diagnosticado, ya debió ser referido y ya debió ser operado. Eso es lo ideal. ¿Y si no es operado antes de los 2 años? Bueno, de ahí tenemos todos los lamentables, la realidad también, porque es una realidad que tenemos a nivel nacional, de que tanto en el Ministerio de Salud como también en Salud, población en general, vemos muchos niños que ya tienen problemas crónicos, hablamos de hipoxia crónica, hablamos de niños con hipocretismo digital, es decir, con ellos en palillo de tambor, con uñas en vidrio de reloj, niñitos en los cuales conforme pasa el tiempo ya no, al caminar, ya no corren, porque se cansan y se ponen azules, ya no caminan y se tienen que poner en cuclillas para poder respirar un poco mejor. Bueno, lamentablemente vemos la historia de la enfermedad. Claro. Bueno, y es importante hacer entonces el diagnóstico. Obviamente oportuno. La mamá no se tiene que asustar. Hay niñitos que de repente un cólico de gases lo haga gritar al niño y por ahí que se pone un poquito morado, pero no necesariamente es eso. O sea, hablamos de que usted me hablaba que se ponían muy morados, sobre todo las cardiopatías cianóticas, y que la lengua es lo que marca un poco, ¿no? Los labios y la lengua habla de cianosis central, o sea, y en cambio la otra es la cianosis periférica, en la cual es decir, los moraditos se pueden poner los dedillos, los dedos, la parte periferia del bebito. Eso no es necesariamente eso por frío, por estado, o sea, por otros estados que no tienen que ver con cardiopatía. Las personas que no conocen medicina muchas veces escuchan algunos términos y dicen, ¿qué dijo? Usted dijo antes los dedos en palillos de tambor o las uñas en luna de reloj. Uñas en reloj. Yo he tenido la oportunidad de ver a pacientes con cardiopatía ya corregidos. Los deditos están en la parte distal, donde está la uña, están más gorditos, parece un palillo de tambor, ¿no? Y las uñitas parecen un vidrio de reloj, ¿no? Es poco común verlo, pero eso es lo que a veces sucede. Ya saben, amigos, tenemos el WhatsApp para preguntas con el doctor Carguapoma, cardiólogo. Estamos en el WhatsApp 947-246-545, WhatsApp, teléfono 613-1701, 613-1709. La primera, voy a darle prioridad a mi esposa, pero mi esposa me pregunta, si un niño con soplo debe cuidar que no haga esfuerzo físico, exonerarlo de educación física, debe evitar llantos en exceso. ¿Sí? Buena pregunta. Vuelvo al punto inicial de que depende del diagnóstico. O sea, depende, todo depende. Porque como le voy a repetir, si es un soplo inocente, no hay ninguna restricción. Al contrario, su vida normal. Su vida normal. Y tiene que hacer ejercicio, obviamente. El ejercicio de un niño es jugar. O sea, tiene que jugar, tiene que hacer deporte, es normal. Si es un soplo inocente. Si es un soplo funcional, obviamente hay que tratar la patología que provocó esto, es decir, la fiebre, la anemia, la tiroides, también, el hipertiroidismo, pues, o sea, eso. Y si es un soplo orgánico, ahí sí. Entonces, el soplo orgánico a su vez depende del diagnóstico. Hay muchos defectos, como les digo, pequeños. Por ejemplo, justo en Clínica La Doja, el día de ayer estuvimos con un paciente y diagnosticamos un CIB muscular pequeño y un PCA pequeño. Entonces, si es un CIB muscular pequeño, me refiero a un CIB significa comunicación interventricular, muscular, la probabilidad, la chance de que cierre es altísima, entonces va a cerrar solo. Y es pequeño, menos de 3 milímetros. Y un PCA pequeño, que es persistencia conducto arterioso, también de 2 milímetros boca pulmonar, es decir, menos de 3, también es pequeño. ¿Qué edad tenía ese bebé? 2 años tenía. 2 años tenía. Ok. 2 años. Entonces, ¿eso tiene expresión hemodinámica? No. Expresión médica me refiero que el corazón sea grande. No da síntomas y no va a complicar nada. Tampoco, no da. Eso se va a solucionar solo. Me imagino lo que más probable, hay que hacer controles clínicos, ecocardiográficos, exacto. Y ahí manda la ecocardiografía, ¿verdad? Manda la ecocardio, por supuesto. Doctor, tenemos preguntas. Hola, doctor Laya, le saluda Robert de Pueblo Libre. Dios le bendiga a usted y a su invitado. Mi pregunta es, ¿solo a los adultos se le opera del corazón por bypass o también a los niños?
¿O eso nunca se ha dado? Gracias por su respuesta. Bueno, nos pregunta si es que se les hace bypass a los niños. Claro, bueno, es una pregunta un poco fuera del tema, pero se hace todo tipo de cirugías. O sea, sí he visto, pero claro, atendemos pacientes hasta 18 años, o sea, en pediatría, en cardiopediatría es de 1 a 18 años. Entonces depende mucho del grupo etario a donde uno apunta. Hay cirugías muy complejas, lo que se utiliza mucho son circulación extracorpórea. O sea, utilizamos cirugía extracorpórea, hay sistemas de ECMO, son sistemas en los cuales reemplazamos por momentos el pulmón, reemplazamos por momentos el corazón para darle estabilidad al paciente y para muchos pacientes para mejoría cardíaca, otros para o como puente para trasplante cardíaco. Sí es el tema complejo, creo que sería importante para otro tema, para otra entrevista, hablar del tema de cirugía también con los mismos cirujanos, que son ellos, ellos son cardiovasculares pediátricos, o sea, ellos son ellos que han hecho cirugía cardiovascular y los cirugía cardiovascular pediátrica. Que yo decía, el corazón tan chiquitito, qué difícil operar, las arterias y qué sé yo. El síndrome de Down, la trisomía 21, ¿produce enfermedades cardiovasculares o soplos? Muy buena pregunta. Gracias, doctor, por la pregunta, porque eso me abre un tema muy importante. El síndrome de Down es uno de los síndromes con mayor asociación a cardiopatía congénita. De por sí, la bibliografía marca un 30-50% de ellos tienen cardiopatía congénita. O sea, los niños Down 30-50% tienen cardiopatía congénita. Wow. Van a tener. Pero obviamente la cardiopatía congénita, como le digo, pueden ser no complejas, pueden ser en su mayoría simples, las cuales solo amerita seguimiento. Pero de eso, a su vez, de esas cardiopatías, de los pacientes Down que tienen cardiopatía congénita, otro 30-50% son graves. Sí son graves. Y pueden tener alta mortalidad si no se llegan a corregir. Ok, entonces sí es importante. Ahora está de moda hacer los diagnósticos genéticos in útero con amniocentesis. La mujer embarazada les hacen punción de líquido amniótico para hacer diagnóstico para ver si su bebé tiene alguna malformación tipo Down o Turner. Entonces ya debe estar advertida de que si viene un síndrome de Down, un niñito con síndrome de Down, es bueno que esté alerta con el cardiólogo. ¿Y el síndrome de Turner también? También, por supuesto, también. Todos síndromes, la mayoría de síndromes genéticos siempre están asociados a algún tipo de patología cardíaca. Eso sí, o sea, tenemos, recuerden, un poquito para completar la anterior respuesta, todo paciente con síndrome de Down tiene que hacerse un ecocardio, siempre. Por segundo. Igualmente en Turner también está asociado a cardiopatía congénita, en el cual es necesario la ecocardiografía. Ok, y eso tiene que chequearlo siempre entonces el cardiólogo pediatra de preferencia, me imagino, para hacer un descarte. Claro, por la ecocardio, sí. El cardiólogo pediatra, como digo, o también con los cardiólogos con experiencia en niños. La ecocardio es la ecografía, pero del corazón, que no es una ecografía cualquiera, que me voy aquí en la avenida Grau y que me cobran 10 soles. No, es una ecografía especial. Tenemos un audio. Sí, tenemos un audio. A ver. Muy buenas tardes. Yo soy una hermana de 42 años, hermano. Tuve el año pasado a mi hijo. Mi hijo ya tiene 2 años. Cuando nació, hermano, lloraba, 3 meses lloraba. Entonces yo pensaba que, como nació en una posta, como justo está hablando el doctor, ¿no? En un centro médico no se dieron cuenta. Yo tampoco no me di cuenta de nada, pero me extrañaba que lloraba. No me di cuenta si estaba morado, pero lo llevé, lo atendía en el hospital del niño. Pero en el hospital del niño los doctores, verdad que son bien déspotas, por no decir otra cosa, doctor, porque les preguntaba el diagnóstico y me decían, ahí está el informe, lee el informe, pero yo no entiendo, así lee el informe, le decía, ¿no? Pero me dio a entender que tenía un orificio en el corazón, y yo ayer justo le estaba tocando y yo siento que su corazón es grande, que el espacio donde debe ser del tamaño de su mano, de su puño, dicen, ¿no? Yo lo veo que llega hasta el otro lado de su pecho, un poco grande, y que suena así feo. Y mi pregunta, doctor, es que él no sube de peso, está muy delgado, tiene 2 años, estos días va a cumplir 2 años ya. Ya no lo llevo al control, más de 1 año y medio que no voy al hospital del niño por la distancia. Pero mi hijo hace su vida normal, solamente que
actualmente tiene como, está alerta de todo, está hasta cuando duerme parece que está escuchando y es algo que yo de verdad me sorprendo, doctor, de él, porque parece que no estuviera durmiendo. Le medicaron también en el hospital del niño furosemida, captopril, pero yo le he quitado todos los medicamentos, más de 1 año y medio que no toma, tiamina también, que es una vitamina, pero doctor, lo que yo quisiera es que me ayude, ¿cómo hago para que suba de peso el bebé? No sube de peso y sigue llorando hasta ahorita, llora y muy pegados a mí, todo el rato quiere estar agarrado de mi falda. Entonces, muchísimas gracias, doctor, que Dios le bendiga. Gracias por su mensaje. ¿Ese signo de que no sube de peso puede ser indicativo de algo? Podría. Y mayor porque el audio de la señora, que agradezco la consulta, y muy probablemente sí está asociado a cardiopatía, porque por algo en el hospital del niño refiere que le dieron furosemida y captopril. La furosemida es un diurético, es un medicamento que ayuda a las cardiopatías de hiperaflujo, es decir, las que son corazón grandecito y que tienen mucho flujo en el pulmoncito. Les digo, y el captopril es un antirremodelamiento cardíaco, es decir, para que el corazón no crezca tanto y baja las presiones, es un vasodilatador sistémico. Entonces, si le ha dado estos medicamentos un cardiopediatra, el cardiólogo del hospital, entonces es porque sí tenía un problema cardíaco. Yo le recomendaría, sinceramente, que amerita una evaluación médica de un cardiopediatra, un cardiólogo pediatra, o un cardiólogo, vuelvo a repetir, o experiencia con niños, para que le pueda evaluar una buena anamnesis, un buen examen físico. Siempre digo, una buena anamnesis, un buen examen físico te da un gran parte de diagnóstico. Okay. Esto asociado a exámenes asociados como la placa de tórax o el EKG, y en este caso particular sí necesitaría el ecocardio para descartar el cuadro, que probablemente puede ser un CIB, puede ser un PCA, no podría desde aquí con los datos que me dio, pero sí es una cardiopatía probablemente de hiperaflujo, es decir, que requiera diurético, por algo le indicaron. ¿Cómo estará ahora? No sé. Aprovecho esto porque yo particularmente, siempre he dicho, César Olaya lo dice, estoy en contra de las consultas virtuales. ¿Esta señora podría tener una consulta virtual? No. ¿Podría diagnosticarse con consulta virtual? No, por supuesto. Tiene que evaluar al niño, ¿verdad? Claro. Siempre en la medicina, recuerdo, en la medicina va de la parte del examen físico. O sea, hay consultas que sí se podrían hacer, pero la verdadera consulta médica es una consulta con una correcta anamnesis, un buen examen físico. Eso es importante. Okay. Anamnesis significa hacerle una historia clínica, desde qué edad tiene, cómo nació, cuánto pesó al nacer, si en la familia hay alguna enfermedad, etcétera, etcétera, ¿no? O sea, cuánto tiempo tomó. Es una historia clínica dirigida, que los médicos nos entrenamos para eso, y con algunas preguntas específicas por ahí podemos detectar algo que nos llame un poco la atención. Saludos desde Ventanilla, nos dicen, doctor. Dios te bendiga. ¿Un soplo de corazón puede hacer el niño hiperactivo? No habría una relación directa. O sea, un soplo que provoca un niño hiperactivo. Los niños de por sí son hiperactivos. Todos los niños, siempre muchas mamás me dicen, pero a pesar que tiene este soplo, a pesar que tiene este problema de corazoncito, corre, juega. Claro, pues, gracias a Dios su problema de corazón no le da problemas, y él es hiperactivo porque él es parte de él, y es bueno. Mi hijo, yo quisiera que sea así siempre, ¿sí? O sea, eso habla de que esté sano. Pero obviamente hay otros trastornos, ya eso fuera del tema cardíaco, que puede dar trastorno de déficit de hiperactividad, o sea, por otros temas que está resuelto. Pero necesariamente con el soplo cardiopatía congénita que da hiperactividad, al contrario, hemos hablado hace un momento que se cansa, ¿no? Al revés, el niño quiere jugar, y eso es la parte triste, de verdad, que cuando no son diagnósticos tardíos, el niño quiere jugar, el niño quiere caminar, pero no puede, limitado por su problema cardíaco. Y si invertimos la pregunta, un niño hiperactivo no significa que tenga un soplo en el corazón. Claro, no, para nada. Al contrario, o sea, es que no tiene relación directa, claro. Son otras, puede estar relacionado. Bueno, por ejemplo, justo los niños, el día de ayer me llegó una interconsulta de psiquiatría infantil, por la medicación antes que empiece medicación para trastorno de déficit de atención y hiperactividad. TDAH, quería una evaluación cardíaca. Y tenía razón, porque justo una medicación para ellos es metilfenidato. Y el metilfenidato, que es un medicamento para ello, requiere que lo vea un cardiopediatra para que diga que el corazón es estructuralmente sano. Porque una contraindicación relativa es justo que tenga cardiopatía congénita. Entonces, sí, porque da problemas de arritmia, puede dar problemas
en falla cardíaca, problemas de... O sea, es importante descartar eso antes de iniciar ese medicamento. Claro, un niño con trastorno TDAH, déficit de atención, antes de empezar su tratamiento, el neuropediatra debería pedir una evaluación Por cardiopediátrica para decir si el corazón está ok o no. Exacto. Ok, perfecto. Estamos con el doctor Carguapoma, que es cardiólogo pediatra. Estamos hablando de los soplos en niños, en recién nacidos y lactantes. Ya saben, el WhatsApp 947-246-545 o los teléfonos 613-1701, 613-1709. Tengo una pregunta, doctor Carguapoma. Me dice, buenas tardes desde Paita. Oh, saludos a Paita. Tengo un bebé de 7 meses y los médicos le detectaron soplo, pero me han dicho que realmente es mínimo, pero de todas maneras debo sacarle un cardiograma pediátrico. Debe ser ecocardiograma, me imagino. Está en Paita. Paita, ya. ¿Y qué edad, perdón? 7 meses. 7 meses. Bueno, como volvemos a usar la parte, como conversamos en el bloque anterior, es importante todo lactante que tenga un soplo menor de 2 años, sí es necesario realizarse un ecocardiograma pediátrico, es necesario, a menos de que el médico tratante tenga mucha experiencia, más que experiencia, que conocer al paciente desde recién nacido, sepa todo su, bueno, capaz, pero aún así, la recomendación sí es bueno que se realice un ecocardiograma si hay un soplo que diagnosticó por un médico como lactante, sí es importante. Porque es mejor descartarlo y decir que es un soplo inocente, porque también puede ser un soplo inocente por su propia fisiología del niño y no tiene un problema de cardiopatía estructural. Claro. Obviamente, otros profesionales pueden esperar signos de alarma, pero por la edad cronológica yo diría que sí recomendaría un ecocardio. Claro. Lo que pasa es que a veces de repente estar en provincia tiene algunas limitaciones con lo que claro. Los procedimientos y estas cosas, pero la señora que nos llamó nos escribió de Paita, sí hay que hacerle mejor un ecocardiograma. No sé si es la continuación de la pregunta, pero dice, mi bebé no demuestra ninguna dificultad de las que mencionó antes. Creo que es la misma persona. Bueno, eso es algo bueno, ¿no es cierto? Claro. Aún así, el médico que le trató le dijo que es un soplo. Pero exacto, mínimo. Eso me voy. Y ahí volvemos al inicio. O sea, eso está mal por parte de nuestros colegas, aparte del profesional de salud. No debemos decirle mínimo, debemos decirle el diagnóstico. Hay que explicar a nuestro paciente. Los pacientes entienden, y cuando uno se da el tiempo, como médico se da el tiempo y consulta, obviamente que eso demora más, pero se da el tiempo de explicar el diagnóstico, es mejor a que simplemente decir, tiene un soplo o listo. O sea, porque con eso resumimos todo, pero no decimos nada a su vez, porque es mejor decirle, su hijo tiene esto, y con lo tanto al padre darle el diagnóstico y darle el plan de trabajo explicado. Él va a tener menos preguntas y va a estar más tranquilo. Claro. Lo que pasa es que a veces nosotros los médicos usamos palabras que el paciente de repente a veces lo tergiversa o lo malinterpreta. Se lo digo porque a veces yo le digo a los pacientes, señora, usted está empezando con diabetes. Entonces tengo principio de diabetes. No, digo, es usted ya diabética, sí. Pero es emotiva. No, entonces a veces, claro, a veces inclusive creo que los pacientes le ponen sobrenombres a las enfermedades para minimizarlo, ¿no? De repente, o sentirse sano. Claro, pero el estigma, la idiosincrasia de la persona también. Sí. La sociedad también tiene una idiosincrasia, obviamente. Claro que sí. Doctor, otra pregunta dice, doctor, buenas tardes. Ante todo, gracias por su respuesta. Tengo un hijo de 15 años con síndrome de Down y de pequeño le diagnosticaron soplo. Hasta ahora sigue su soplo. Más adelante, ¿tendrá consecuencias? Saludos desde Juliaca, Puno. Gracias por los saludos. Buena pregunta, 15 años. O sea, muy probablemente, como hace síndrome de Down, le han dicho de soplo, pero volvemos a lo mismo, ¿cuál sería? Muy probablemente sea un CIB pequeño, probablemente digo, porque son los que relacionados a síndrome de Down. Puede ser un CIB, pero este defecto pequeño que no tiene repercusión en la vida clínica sí puede tener complicaciones en un futuro. Existe riesgo, mínimos, pero existe. Unos riesgos son endocarditis infecciosa, es decir, todo paciente con un defecto congénito no corregido a lo largo de su vida puede tener riesgo de endocarditis, pero para ello hay factores para evitar, es decir, la inmunización, vacunas completas, el niño que higiene dental es importante, eso es importante. Todo por que a veces en los síndromes de Down es un poco difícil de repente hacer la higiene dental. Sí, es verdad, es difícil, exhaustiva, ¿no? Es difícil.
difícil, pero justo por eso existe el odontólogo pediatra, la sala de operaciones, para un poco de sedación, para hacer un buen examen o para dar el tratamiento, porque eso sí que todo paciente con cardiopatía congénita tiene que tener una buena higiene dental, evitar caries, infección, pulpitis. Esas infecciones pueden complicar y por invasión hematógena, gérmenes pueden llegar al corazón, aprovechando esos defectos pequeños. Eso no importa el tamaño, puede ser muy pequeño o muy grande, igual existe un riesgo de endocarditis infección. Endocarditis infección significa el corazón infectado, eso significa es algo grave que puede hospitalizarlo tranquilamente 4 o 6 semanas. Ok, saludos para las redes sociales, nos están escribiendo y viendo por Facebook. Muchas gracias por las preguntas y por los comentarios que nos están dando desde las redes sociales. Estamos con el doctor Carguapoma, cardiólogo, pediatra. Yo tengo una pregunta. La altura, Juliaca, Puno, Huancayo, un niño que nazca en la altura, ¿tiene más predisposición a hacer cardiopatía o soplos cardíacos? Gracias por la pregunta, justo. No tanto es, obviamente, cada población y cada región tiene su propia epidemiología de cardiopatía congénita, ¿sí? Su incidencia, su prevalencia. Pero sí tiene que ver mucho la altura con problemas de cardiopatía congénita. Es decir, si un paciente tiene una cardiopatía congénita avanzada, en la cual ya tiene un grado de hipertensión pulmonar. Esta hipertensión pulmonar, ¿qué refiero? Pues en términos más coloquiales, o sea, el pulmón está lleno de sangre, y por el tanto flujo de sangrecita hay una presión elevada. Y esto, si no se llega a tratar, esto llega a ser hipertensión moderada, severa. Este paciente en altura va a tener mayor síntoma, va a tener peor pronóstico que aquel paciente que vive a nivel del mar. Porque a nivel del mar, al tener menor riesgo de menor expresión epigenética, expresión por el medio ambiente, va a tener mejor clínica, o sea, va a estar con menores síntomas y tener mayor chance a corrección quirúrgica. Y este niño de la costa que sufre algún problema de ese tipo de hipertensión pulmonar, si va a la sierra se puede complicar. Por supuesto. Por la falta de oxígeno. Por supuesto. O sea, claro, por la presión más que por la presión. Buenas tardes, Dios le bendiga. Sí. Mi niño tiene 7 años. A los 2 años un pediatra le detectó que tenía soplo en el corazón. Me dijo que era pequeñito y me dijo que tenía que hacerle un estudio. No recuerdo cómo se llama, pero era muy caro. No pudimos hacerlo, pero mi niño es muy activo, corre bastante, salta, nunca se ha agitado. ¿Podría ser ese soplo es inocente? Bueno, justo amerita justo uno primero diría que lo ausculten, un médico profesional que tiene que auscultar para ver si realmente ahora lo tiene el soplo. Pero le dijeron el soplo a los 2 y ahora tiene 7 años. Mi pregunta sería, ¿persiste el soplo? Claro. Esa es la primera pregunta. Hay que examinarlo. Hay que examinarlo, porque si persiste el soplo teniendo 7 años, y como vuelvo a repetir, si no hay ningún signo de alarma, ninguno de los que hemos hablado, y placa de tórax, también de eso es importante. Si persiste el soplo, obviamente, placa de tórax normal, y electrocardiograma normal, entonces sí podemos catalogarlo como un soplo inocente probablemente. 2 últimas preguntas, aunque uno es un comentario, y esto es algo que a mí me da mucho gusto. Noemí Barrios nos está escribiendo en redes sociales. Dios les bendiga. Mi hija nació con CIB y PCA. CIB es comunicación intraventricular y persistencia de ductos arteriosos, el PCA. Sudaba mucho, pero gracias a Dios fue operada en el INCOR a los 3 añitos y el CIB cerró solo. Ahora ella tiene 15 años. Es un comentario, no tiene una pregunta, pero eso es, claro, de eso se trata. Y esos niños viven normal. Claro, por supuesto. Es justo eso lo que yo les digo en la consulta diaria, les digo, la finalidad de hacer una intervención de cateterismo o la finalidad de hacer la operación es para que tenga una calidad de vida, y esa calidad de vida sea un niño totalmente normal. Obviamente que el primer mes unos cuidados propios o de operaciones hasta el año que puede ser, pero ahí su calidad de vida es totalmente normal. El niño es totalmente normal. Muchos niños de por sí llegan oligosintomáticos, o sea, con pocos síntomas, por lo tanto va a tener menos o ningún síntoma porque al corregirse. Entonces, y de eso se trata. Se trata de que el equipo cardioquirúrgico diagnostique oportunamente, trate oportunamente para un buen desarrollo del niño. Resalto lo que dijo, equipo, porque es un equipo, no solamente es una sola persona, hay varias cosas que hay que hacer en un niño. Es un niño delicado, hay que tener todos los cuidados del caso. Termino con Leslie Nostroza, dice: Dios le bendiga, saludos desde Satipo. Mi consulta es: mi bebé dentro de mi vientre tuvo taquicardia fetal. ¿Hay secuelas? ¿Qué tengo que hacer? Bueno, claro, esa es la otra rama. Es interesante porque esto me abre un tema de que el corazón, recuerden, el corazón, siempre les digo a mis pacientes, podemos dividir la parte hemodinámica y la parte eléctrica. O sea, la parte hemodinámica es como un edificio, les digo, es un edificio que está construido, entonces puede estar bien todo la pared, el techo, las instalaciones, todo bien. Y otra cosa es la instalación eléctrica. Entonces, si es por el corazón puede ser estructuralmente normal, pero tiene arritmias
fetales o arritmias desde etapa fetal. Para eso, obviamente, eso sea que es otra especialidad que lo tiene electrofisiología. El médico cardiólogo, electrofisiólogo, es especialista en ello para dar tratamiento. Muchos de ellos necesitan ablación, son tratamientos de especialidad que se realizan en INCOR y que para manejo de estos pacientes. Y cuando se trata en etapa fetal, la misma mamá también toma su antiarrítmico para ayudar a eso. Y hay que tratar el diagnóstico a pronto y tratarlo pronto para no tener problemas, porque esa arritmia no tratada sí pueden dar secuelas hasta fallecimiento a nivel fetal. Doctor Carbo Apoma, una pregunta más, la última, así rápida. Sí, dígame. Yo sé la respuesta, pero... Buenas tardes, mi consulta es la siguiente. Una madre en gestación, si toma café, ¿el bebé puede salir con soplo en el corazón? Depende del tipo de café, ¿no? Depende, es un café muy cargado. Muy cargado. No. ¿Algún riesgo porque tome café la mamá para que sus hijos tengan soplo? No, la verdad. Nada que ver. No, más la cardiopatía congénita sí está relacionada a medicamentos antiepilépticos. Los medicamentos antiepilépticos sí están relacionados si una madre, muchas madres lamentablemente epilépticas que no saben que están embarazadas, eso sí es un riesgo. Siguen tomando, no sabiendo, se enteran después del pasado el mes de embarazo y preocupa porque esto sí podría dar los antiepilépticos. Fármacos antiepilépticos, algunos psiquiátricos, también el litio también está relacionado a enfermedad congénita. Ok, entonces, mamás, tome su cafecito ahora que hace tanto frío, un cafecito y a esta hora cae bien. Doctor Carbo Apoma, ¿dónde lo podemos encontrar? Claro, me pueden encontrar en Clínica Hola Doc, ahí están la publicidad para cualquier consulta y para cualquier consulta y absorber sus preguntas. Avenida 28 de Julio 100, Jesús María, ¿verdad? Jesús María, frente exacto. Al Hospital del Niño. Tengo un teléfono de repente, sí, 908-885-371. 908-885-371. Les pido por favor que manden WhatsApp, no le estén llamando al doctor porque está en consulta probablemente después, ¿verdad? Entonces, amigos, ya saben, son las 4:24, se acaba nuestro programa. Doctor, muchísimas gracias, que Dios le bendiga. Gracias por ser tan claro y sobre todo tener la disposición de estar acá con nosotros y sobre todo gracias a Hola Doc, ahí donde usted trabaja, en Hola Doc. Sí, muchas gracias por la invitación, doctor, y muchas gracias a Betel por la invitación. Bendiciones. Gracias también. Ya saben, queridos amigos, estamos en Radio Betel 100.1 FM, que tengan un bendecido fin de semana. Los que ya saben, no dejen de congregarse, tienen que ir a su iglesia, vayan a escuchar palabra, no se olviden, no esperen sábado ni domingo. Todos los días hay que leer su Biblia, que es importante. Y yo antes de terminar iba a leerles otro proverbios, pero justo ayer meditaba sobre este proverbio. Dice, hablamos de corazón hoy día, Proverbios 5:23, sobre toda cosa guardada, guarda tu corazón, porque de él mana la vida. Hoy día hemos hablado del corazón, así que les dejo un proverbio, Proverbios 5:23. Dios mediante, el lunes 3:30 regresamos con el programa Hablemos de Salud con el doctor Olaya y siempre con invitados así de calidad como el día de hoy el doctor Carbo Apoma. Que Dios les bendiga, muchísimas gracias por su sintonía y a cuidarse, que les vaya muy bien. El conocimiento de que se puede vivir mejor es fundamental para lograr una vida saludable. Esto fue Hablemos de Salud. Nos volveremos a encontrar en nuestro próximo programa. Si este mensaje fue de bendición y edificación para tu vida, te invitamos a que puedas contribuir con la obra del Señor. Puedes enviar tu colaboración al número de Yape 947-246-545.